Arkiman, lukuman, arkifrow, lukufrow, Sranan san e psa, de ini foroisi, ini gadri, achtertuin, winsi ini café, winsi pe yu de. Sranan san e psa e bari odi, den kari wan switi kon na ini. Sobun so, wi e bari odi. Oost go miti west, noord go miti zuid, ala sei, ala sma, wi e gi wan switi odi èn wi e kari wan switi kon na ini. Ya, dus te wi e bari so ala den distrikti, den pernasi pernasi, den Flora pasi, Ramgu pasi, ala den presi, Toekomst pasi, wi e bari wi odi, wan switi kon na ini. Leki fa un sabi, dan mi dyaso nanga mi tweeman, brada Ruth. Ya, masra Gambo. Dan un de tide baka fu tyari den prenspari nyunsu leki san yu taki. Ma fosi un bigin, dan un taki den diaspora sma odi, na den famiri fu unu, den Srananman di de na tra sei. Iya. Un abi fu taki den odi, èn ya, unu de ready kba fu tyari a programa gi unu, èn san un e leg uit dyaso. Nogmaals, un no e embelliseer, un no e boxeneer, un e taki precies fa den sani de. Èn un sabi dati bepaalde man no lobi a fatu dati. Nee. Ma unu na Srananman èn un e taki precies fa sani de, meki ala sma sabi precies san e psa ini a kondre. Dus als rechtgeaarde Surinamers. Dati. Iya toch. Dati na tori. Echte man. Echte man. Dati na tori. So, wi e arkiman, lukuman, dan wi e ferstan taki leki fa a libi e lolo nownow. Dan mi no man kaba nanga sani, èn brada Ruth, yu no e man kaba, want dan ala dei in de hoop tak' a libi kan change. Dus dati na wan herinnering, wan reminder. Wi e gi a sma di den man gi a nen fu volkspresident. Yu sabi toch, tak' a ben o change sani, alhoewel sani ben bigin e kon, san den ben pori toch. Dan den man ben de bezig e seti. Ma dan den sma bereken den e gi en wan kans baka. Ma na niente capito yara. Dan arki fa a ben meki bari na tapu a truck. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Omande. Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan voor nog vijf. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Ya, masra Gambo. San a man ben du? A man ben sidon, leki san un taki, a man ben sidon sei e bluf toch. E leg uit fa, yu sabi, yu ben taki a sani, wan voetbalwedstrijd. Yu na reserve. Iya, ma yu e krasi taki yu man du en moro bun moro trawan. Dan un trusu en go. Dan te now un e wakti ete. Te now un e wakti, yara. Integendeel. Ala bal den man e puru na a man futu. Èn son leisi te a man no man moro, mi no koti yu mofo. Te a man no man moro, a man e teki a bal puru ini a plei, yara. Dati ook tu. Ma dati yu e si na beleid toch. Ya toch. We no. Dus te a man poti den man, dan a man si dati a man no e du, leki dati, dan a man e puru a bal. Dan a man e puru a man dati. Dan yu poti wan trawan fu wan pisten baka, dan yu puru baka. Dati e psa. Neks no e psa. Dus puru bruku weri bruku. Dati. No wan tra sani no e psa. Dan yu sabi a sani di den man e kari santoli. A tu futu buriki. Yu sabi toch. A e wai rondom wan cirkel rondom en toch. Dan volgens a e wroko toch. Dan te a kisi ensrefi taki, ei, den sma o kisi mi taki mi no e wroko. Dan a e fara wan bon trowe meki a bon meki bari. Dan a e leki a e wroko. Ai, we na dati den man e kari santoli, a tu futu buri. Dati. Iya. Wi e ferstan, arkiman, lukuman. Dus dan wi e begrijp tak' nownow dan wi e go na VHP nyunsu. Natuurlijk. Yu sabi a man di den man e kari Assis Gayadin. A man na parlementariër. Iya. Èn a man na, yu kan kari a man klokkenluider, yu kan kari a man de schrik. De schrik, ai. Ala sani yu kan kari a man. Want yu e begrijp taki, èn a man ben koso 19 januari. Dan fosi un go na den tori san a man abi fu taki, dan meki un arki a pisi dati. Meki un volg, un luku. In a militaire tijd, in de jaren 80, taki koers ben kren ala dei, prijzen ben kren ala dei. Te wiki mamanten yuru, dan yu e si taki a prijs kren kba. Èn a sem situatie wi abi nownow, alleen a e go langzaam, langzaam. Maar intussen, in a 8 yari, den prijs kren drie maal kba, a koers kren drie maal kba, den man e tan devalueer. Èn den man e teki lening tapu lening. Precies in de jaren 80, taki nownow den man e teki lening, taki den man wijzig wet srefi, want den man wani teki moro lening, den man wani belast a volk. Èn mi kan taigi yu, in de jaren 80, yu ben feni voedingsmiddelen, je kon levensmiddelen krijgen via volkscomités. Nownow, a no volkscomité, ma na den NDP-structuur nanga aanverwanten. Dus na sem situatie. Èn mi kan go so moro fara. Benzine ben schaars. Nownow benzine no schaars, ma benzineprijs kren go na loktu. Yu no man pai en. Èn constant den man e dangri a volk. Constant den man e hori a volk onder juk. En daarom, san un si dya in Sranan. Wat is gebeurd na de jaren 80? In 87 hebben we gezien dat het volk massaal is gegaan om front te stemmen en den man yagi den man gwe. Wel, now mi kan taigi, in 2020, wi e waka go miti a stap dati. Èn mi kan taigi president, un no e arki loslosi nanga borbori moro. Efu yu no wani libi a sturu now, dan a Orange Beweging o meki yu lusu a sturu èn lowe gwe. So, we, dan di un yere a brada disi, dan a brada e go moro fara. A brada abi en over taki den man e plei wan fisti plei nanga fise aatje. Ya, no? Dus fisti plei go miti fise aatje. Want fise aatje, den man o poti a man leki lijsttrekker a Wanica. Pe? Wanica. Dan san o go du dape? Mi srefi no sabi, yara. Dus politiek o go du dape. Wanica. Wanica. Lijsttrekker, fise aatje. Dan, yere no. Efu yu taki lijsttrekker, fise aatje, dat betekent a man no e kon ini a parlement moro. Nee, a man no e kon moro. A man no kon moro. Den man e hori a man spotu. Want tra sma de doro. Yere dya, efu VHP o grabu ala den zetel. Yu ferstan? Dan san yu e go du? Nee, kijk. Dus winsi den man kisi wan, want mi denk wan den kan kisi. Ya. Yu grabu. Èn fise aatje na lijsttrekker. Ya. Ma yu sabi a man di de ondro aatje. A o kisi moro en. Dan aatje schakel uit. Dan a man schakel uit. A man schakel uit toch. Na fise spel san den man, san a paarse bedrog e plei nanga a man. Dus den man seni a man taki go broko yu neki. Ya, dus in principe den man no lobi a man. Yere, yu sabi den man dati toch. Iya. A sani disi na leki te yu bo poti Brazili, bo plei tegen, kon kari wan kondre, Guyana. Yu sabi toch, a natio fu Guyana tegen a natio fu Brasil. Dus dan a natio fu Guyana sabi taki di mi e go de, mi mus plei fu no lasi furu. Dati. Na dati. Yu o lasi. Yu lasi. Dati yu o lasi. Dus, ma yu o plei fu no lasi furu. Dati. Dati, dati. Dus dati a fise aatje. Yu e ferstan. Èn fise aatje lai functie, yara. Ya, no? Iya, man. Yu sabi, ma fosi un go na den functie fu en, yu sabi wan fowru, oso fowru toch. Te yu hari den wiri puru na en skin, a e kisi syatu, yara. Ya toch, yu musu. Dan den man e gi en pikin furu, leki pijnstiller. Ya? Dus a pijnstiller a man e go teki a Wanica. Mi e taigi yu. Want sani e miti a man, yara. Want den sani san e miti a man is niet om naar huis te schrijven. Dus yu e begrijp taki a man na beheerder fu a Binnenlandse Pakkettendienst. Dati. Dati na a man wroko. Ya. A man a no basi fu den minister moro, want te yu na voorzitter fu RVM, vicepresident, na yu e rule, yu e seti, yu e delegeer. Den man poti wan opzichter gi a man. Na en tapu. Iya. Sorry, dan a man no bedankt tu. A man no bedankt tu. Die man heeft geen ruggengraat. Dati, dati. A man nanga wan sukru bun na wan. Mi e taigi yu. Dus na wan sperti den man trusu go ini a olo, en man hari a man kon a loktu, dan a man e bengel. Of kan a man e bereken, Ya, a man abi privileges toch. Oh, privileges. A man sensi bun, a man sensi bun. A man bewaak en. A man sidon, den man e tyari a man. Den sani dati den man e denki. Dus a man no e denki a volk. Nee, srefsrefi. A sani dati helemaal niet, man. Helemaal niet. Want mi yere a man e teki a yongu nanga tata nownow leki dresi. Ya no? Want yu no man feni dresi nanga SZF sani. A BASO toch? Dan a man e teki a yongu nanga tata leki dresi. Dus dresi, a e fungeri leki ontwikkeling. Yu sabi toch? Ala den sortu sortu sani dati. A yongu nanga tata. Yu e ferstan? Dus dan yu e begrijp, yu sabi toch. Ma yu sabi a sani di den man e kari ini India tori dati de toch? Erkatia. Erkatia, san betekent a sani dati? Na wan ronselaar, mensen ronselaar. Ya no? Ya, na dati na a wroko fu a man ini a paarse bedrog. Dati, ma, dus yu denki a man na wan echte VP? Nee. Yere no. Efu yu e go ronsel sma, yu e go, dus met andere woorden, yu e go suku sma fu nyan na yu baka. A no en baka. Dape dan. Baka a paarse bedrog. Oké, baka a paarse bedrog. Dus na ora spotu. Nee, ma den sma san a man e go. Dan a ferstan toch. Ya toch. Dus dan a no e kon. Wakti, mi o aksi. Dus a missie no e lukt. A no e lukt nooit, want yere dya, den sma, ala libisma. Mi o teri den olo yara di de na mi ede. 2, 4, 6, 7. Kande den man mus suku sma di abi aiti. Kande. Want yu sabi toch. Want mi kan seni visa atyo go yara, ma na. Niente capito. Noti, noti. Hij heeft geen ruggengraat. Yu sabi toch. Helemaal. Dan yu e begrijp taki a sani no e go bun srefsrefi. Ma yere dya, wi e go moro fara nanga a tori. Want VHP gaat voor Red Suriname. Dati un sabi kba. Yu sabi toch. Dus nownow na VHP tori wi e taki. Iya, VHP gaat voor Red Suriname, yu sabi toch. Èn Masra Chan taki a kondre mus teki baka. Puru a de a groepje anu di eigen densrefi a kondre, di marki densrefi a bevoegdheid. Taki yere no, a kondre na fu unu. Yu sabi toch, wantu man. Yu sabi toch, èn Masra Chan na volk, taki a volk mus kisi en kondre baka. Fu yu kan libi wan normaal en ordentelijk libi. Yu e ferstan? Arkiman, lukuman. Yu sabi, dan te yu e luku yu e si fa a trein e rij toch. Na ala district a trein e psa. A oranje trein. Èn yu begrijp dati na te a trein psa, dati doro wan dorpu of wan presi. Sma e dyompo kon ini sei. Den sma e kon. Iya, ma son leisi den sma e bel a machinist tu, a stuurman fu a trein. Masra Chan. Rij kon dape. Taki kon dape, kon teki un dape. Want wi e gwe mee. Yu e ferstan a tori, arkiman, lukuman. Dus dan yu e begrijp taki a no e, dus vieze aatje. Mi no man begrijp en. Nee, man. Yu sabi, mi no e ferstan den sani vieze aatje. Ma san a man e du srefi? Want a beleid no e change, yara. Yere, mi taigi yu kba. Excuus, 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 sorry, sorry. Leg mi uit sortu beleid. Gi pardon. Yu mag gebruik a woord, ma mi taigi mi sortu beleid yu e bedoel. Beleid met lange ei, D, zoveel T. Dati, oké, dan yu kan gi tori. Dan mi kan taki doro. Dan yu kan taki doro. Oké. Dus dan mi no man begrijp a beleid. Yu sabi toch. Want in feite mi o aksi den sma fu a paarse bedrog, taki te den e go meki a propaganda, dan den mus e leg den sma uit fa wantu sani du gebeur. Èn den no mus lei taki na witte jongens in korte broeken. Den man no mus limboliseri, den man no mus doctioneer. Nee, moeten ze niet doen. Helemaal niet, God forbid. Dan san den mus leg uit. San den mus leg a volk uit. Wakti, mi e kon, bro. Ma yu mus arki fosi san den yonguwan e taki over a libi fu tide. Vier keer duurder, alles is weer vier keer duurder. Vier keer duurder, alles is weer vier keer duurder. Vier keer, vier keer, vier keer duurder. Vier keer duurder, alles is weer vier keer duurder. Weet je nog in 2015? Je checkte soms zelf de prijs niet. Maar alles is veranderd, alleen bij winkelacties is wanneer je ze blij ziet. Ik plande om op een vakantie te gaan naar Bahamas, maar het lukt mij niet. Want nu is het stress om stroom en olie op straat, never nog dat je mij ziet. Ya, Masra Gambo, dan wi yere den jongeren. Vier keer duurder. Ma un fu a programma disi e taki acht keer duurder nu. No. Acht. Acht. Ma yere no. Ya toch. Efu yu taki acht keer duurder, dan fa Nana Sasa Bayu nanga Kromé du? Fa den du? Ya. Wel, mi o taigi yu eerlijk, yara, dati na wan bigi probleem. Ma unu e taki taki yere no, yu abi pikinso pasensi. Ya. Want Tyari en kon. Iya. Nanga a trein. A trein. Èn dan wi o red Sranan. A Orange Movement. Dati yu e bedoel. Dati mi e bedoel. Ma na dati na a tori. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Ma wi e begi den sma fu a Paarse Bedrog, tak' den mus ferteri den sma fu seni den merki, baby papa, yu sabi tok, dus babyvoeding, ala den sani dati, dus de eerste levensbehoeften, yu sabi tok, met uitzondering van aardappelen en uien, want yu no kan nyan den soso den tu sani dati nomo. Ma mi no koti yu, ma mi yere wan tori, Masra Gambo. Fa a waka. Wi o sori en eerst volgende keer. Eerst volgende keer wi o sori en. Dati babyvoeding, den blik. Den man poti alarm na en tapu tok. Yu sabi te yu go bai wan empi tok, wan sani de tok, te yu furu en, dan yu meki bari alarm tok. Dus dati wani taki, babyvoeding kon diri so dusdanig dati den man e poti alarm gi en. Dan un arki no. Mi e taigi yu. Boi, luku dya. Den man poti alarm gi den sani, den man srefi furu baby pap. Einde. Go bai, na so yu no meki baby. Alarm leki alarm. So, we dan di un yere a pisi dati, dan we gwe moro fara, dus a Paarse Bedrog mus leg den sma uit fa den sani disi e du kon. Yu ferstan, èn dan yu e si baka ala den prijs, nanga den sani dati. Yu sabi fa den prijs ben de toen, nanga fa a kon now, dati den mus ferteri den sma. Ma den no mus doodsonneer. Den mus taki de waarheid. Yu sabi tok. Want we e kon na a waarheid, yu sabi tok. Èn a koers, papa, pa, a koers. San e psa? Mevrouw, mi sabi san den man o du nanga a koers yara, want a koers disi, a man e slinger tok. A man e slinger tide. Ma mi wani aksi wan sani. Mi nanga yu kan taki over koers tok. Ma bepaalde sma no mag taki over koers. Nee, helemaal. Efu door de bank taki over a koers, hij zweeft weg. Direct. Direct. Ufi van der Leen, a bigi busfren musu, den e dringi un brudu. Efu dati opo en mofo so, a gwe tu. A e gwe tu. Ya, tuurlijk. Yu e ferstan. Yu sabi tok, tante Jenny taki, kon un naki stabiliteit broko, want un no man nyan en. Un mus nyan ptata nanga ayun. A dati un mus nyan. Safisa Adje e prati. Iya, a man beheerder fu a sani. Yu e ferstan, yu sabi. Dan wi e go moro fara. Wan, indertijd, sma ben taki, door de bank ben taki sma tnapu ini langa rij fu kon investeri. Bishop ben taki tu tok. Mi no sabi. Mi no si no wan fu den yara. A plein no verdwaal. No, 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 no. Mi no si neks ete yara. Yu no si noti. Noti, noti, noti. So, we de efu yu no si noti, dati wani taki a economie fu Sranan no e waka. Dus investeren no e vinden plaats. Yu sabi, productie no de. Noti no e gebeur. Den e begrijp. Baya, dan mi yere den man go bieden. Pe, na centrale bank. Iya, den man go bieden. Bieden. Iba wan man ben waka e begi skara, den man ben kari a man teke san. A so den man tron now, teke san. Yu sabi te yu ben de ini wan bedrijf tok, te yu ben de ini wan bedrijf, dan wan man kon wrokoman fu mi kon, dan a man taki: bas, mi wani wan voorschot. Iya. Den e bereken na pikinman wan teki voorschot yara. Den e bereken na pikinman wan sabi san voorschot. Iya, pikinman. We nownow den man change a, poti wan tra man na centrale bank. Iya. Tok? Suma triki. Triki dape. Triki wani taki fromu yara. Trek. Dan voorschot e gi dape now. Voorschot e gi. Dus wakti. Mi sabi wan pisi dati ten di mi ben wroko a lanti tok. Dan yu sabi yu e skeri tok. Dan yu kan go teki wan noodkrediet. Dus voorschot tapu yu salaris. Dan kon meki di dati e psa. Èn efu odi yu e go teki voorschot tapu yu salaris, dati wani taki yu moni, yu salaris no de toereikend. God forbid, a no kan, 500.000 sma o de ini a kondre dya. Dan den man kon miti miljard ini a kas. Dan den man skater en. Ala di Masra Telten ben warskori den. A no kan tok, man. No, yu e si tok, direct den man si a tori, monetair tok, den man financier a sani. Iya, dus na daarom. Daarom Gersi ben gwe. Ya tok, tuurlijk. A ben go, want Gersi e luku a tori, Gersi taki no, un no kan du a tori dati. Èn fa a man disi go, binnen 2 wiki. Suma triki. Triki go, binnen 2 wiki. Iya. 100 miljoen. Yere fu wan bigi sma. 100 miljoen, brada. Yu sabi fosi te yu e waka psa, dan yu e gi odi, daki oom, daki tante. Dan yu e yere wan fu den sma e taki: yu si a boi de psa dape, a tyari triki. Dati wani taki yu fromu. Je bent niet te vertrouwen. Helemaal niet. Nee, helemaal niet. Yu e ferstan, dus dan den man go leni wan pikin, 100 miljoen. Binnen 2 wiki. 100 miljoen. Binnen 2 wiki. Ya, dus dati wani taki a kapa, a deksel fu a kapa no opo wan leti fasi. 100 miljoen kmoto. Yu e ferstan. Ma na mi yere den man taki schatkistpapier e deki a moni. Dati den man taki yara. Yu e bribi? Mi no denki yara, mi no e bribi a sani dati. Dus mi no e bribi a sani dati, mi e taigi yu yara. Dus we zijn op weg naar hier, no? Ja, tuurlijk. Ja? Ja, ja, ja. Op weg naar hier. Ja, meneer. Oké. Ja, meneer. Dus nownow sowieso. En Triki leg uit ook toe dati officieel wi e financier a toon dati. Den man e financier. Yu yere wan Triki taki, a o financier sani. Ma a medicijnenvoorziening, den man no e wroko nanga winst, no? Winst. Ya. Want a man taki a man o gi den man wan injectie tu fu den man kan bai dresi kon. Dus wakti no. Ma dan pe a moni de, di den man seri den dresi, pe den moni dati go? Den man teki en eerst toch. Den man teki en toch. Ma dati hori sma fu gek yara. Dati hori sma fu gek yara. Dati a ora spotu. Ora spotu toch. Ora spotu, zogenaamd wi o yepi den man. Want efu yu taki a sani dati, efu yu taki yu o teki oto. Iya. Dan a volk no o bribi direct toch. Iya. Omdat schaarste de medicijnen, yu e gebruik a sani dati. Yu e gebruik en. Terwijl a moni yu o du tra sani nanga a moni. Yu sabi a sani. Dus ook tu, moi so, dus now mi e begrijp. Kon mi sidon bun, God forbid. Dus now mi e ferstan dati. Dan a moni dati o du wan tra sani baka. Ma a no fu nana nanga sasa bai yu. A no fu dresi. No man. Iya, want mi sabi nownow pensioensma. Iya, son pensioensma e go na Banipal, den gegireerd toch. Yu sabi, dan sma e go aksi voorschot tapu en pensioen fu go pai dresi. Dati mi begrijp. Iya, san dati e gebeur. Dati e gebeur. A no kan yara. Wan kondre 500.000 sma. Erg, erg. Terwijl yu ben sidon bunbun, yu ben sidon a sei sei fu yu ben tan. E klop ini yu anu, e krak gi a team di e plei. Nomo nomo yu meki dyugudyugu fu kon plei. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Wi e gwe moro fara, want sani e pasa. Yu sabi toch. Èn a regering disi e wrenge ensrefi ini ala sortu bocht fu puru a moni na man nanga yu skin. Dati na so. Dati na so. Yu sabi a sani di den man e kari busi fremusu. Na wan takru sortu fremusu. Dati e dringi brudu. A e dringi brudu. Iya, te yu wiki en mamanten, want a e wai winti gi yu toch. Te yu wiki en mamanten, a e slenger dan yu fadon. Efu gogomago no de dape fu yu nyan, yu sabi a wan tranga brudu brudu. Efu yu klari. Yu e ferstan, yu sabi toch, wan bigisma ben taigi mi tu tak' den man disi na criminele leugenaars. Ya, yu e ferstan, dus a sani disi no kan. Yu sabi, yu e waka e teki den sma moni, a no kan. Yu sabi. Helemaal niet. Èn den sani disi kan alleen te na a 28, den 28 man. Èn mi e meki un si den baka, den 28 man di e sorgu. Poti ini den probleem tori. Iya toch, dus den man e sorgu tak' den man kan du den sani nanga volk. Want yu e bedoel taki den 28 man de onder leiding van vier hoek van het kwaad. Yu no sabi suma den man van vier hoek van het kwaad? Tenminste wan mi sabi. Suma? Fa a man nen baka? Misiekaba. Misiekaba. Dati na wan fu den. Iya. Abdul Deni tu toch. Abdul de tu. Tante Jenny taki pe yu poti mi. Yu sabi toch. Hoefie van der Leen moksi door de bank. Dati na vier hoek van het kwaad. Èn den man dati nanga 28 e sorgu tak' den man kan vernietig. Fufuru a volk, korrumperi a volk. Ala den sani dati. Ala fasi den man e suku meki moni na yu tapu. Dati wani taki na a kondre dyaso. Yu sabi. Yu mus begrijp, dan grontori taki pe yu poti mi. Meneer, erfpachttori. Ai. Meneer, den man leg uit dape na RGB. RGB leg uit. Den man leg uit. Minister leg uit, directeur leg uit. Over a erfpachttori. Dan te a erfpacht fu yu kba, want yu sabi erfpacht yu e kisi meestal na 75 jaar. 70 jaar. 75 jaar. Ya, ya. Dati mi sabi, want den man ben kisi en. Ya. Dus dan te a sani psa. Ya. Dan yu mus go aksi. Verlenging. Verlenging, ma dati no e gi. Yu no e kisi erfpacht moro. Nee, dati san yu o kisi. Yu e kisi grondhuur. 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 Maar a sma leg wan sani uit, omdat te yu abi erfpacht, dan yu o aksi a sani verstrek, dan yu o aksi fu grondhuur. Op dat moment, eigenlijk a gron a no fu yu moro. Nee, a no fu yu moro toch? A no fu yu moro. Nee toch, want a sani na fu lanti toch? A fu lanti, ya. Want yu o vraag a now. Wakti. Yu o vraag a now toch? Ya, dus na lanti e firi firi fa a kan teki en puru a ini. Mi e taigi yu. O, na dati dus den pikinman mus luku bun. Mi e taigi yu, den man mus luku bun gi a tori dati, omdat den man e tyari en so. Ma yu mus aksi fu tron grondhuur. En efu dan wan man wijs en af. Iya, efu a man wijs en af. Ai, dan fa dan? Yu no kisi a beschikking. Ai, dan fa? Dan wi moro. Wakti, wakti, now mi e kon, want dan mi yere a tori moro fara baka. Mi yere moro sani fu a tori. Want dan mi yere dati den man taki dati den e gi yu a ruimte fu yu broko yu oso puru. Dati den man e taki. Èn efu yu abi wan zwembad, yu kan diti en puru. Dan yu teki a watra tyari gwe. Ma yu no mag beschadig a gron. Dati den man e taki ook tu. Ook tu kan kisi wan butu, dan wan schadeclaim kan teki yu tu. Dus na ala fasi den man e suku fu Yu e begrijp toch? Yu e begrijp a tori. Ini wan dwangbuis a volk disi de yara. Mi e taigi yu, dus efu yu luku den tori disi, masra Gambo, wan lo fromu de ini a tori. Vooral den man di kisi aantal hectare. Yu grabu toch. Èn lanti abi a sani dati nodig. Èn kon taki toevallig yu no poti neks ete, yu e prani tu a presi na. Den man kan teki en. Den man e kon teki en. Den man e kan teki, den man e teki en. Ma yu sabi san e psa tu. Man di de krosbei fu a faya. Want dan wan speeltuin. Wan presi di de bestemd. Dus a ben bestemming kba. Gi skoroptyen. Den sma bakadina go ontspan, den go prei. Na Geyersvlijt. Yu sabi toch. Dan wan man teki en. Wan man teki en, masra Abdul Gafoor. Ya, na srefi sani disi toch. Na srefi tori disi. Situatie disi toch. Èn dan mi yere na mama oso e ferwijs dape, a man e bow bigi oso. Meneer. Fu di yu kon de. Yu sabi toch. Èn dan den man ben bari taki a man. Want wan man ben kon taki wan leisi taki ya, masra Abdul Gafoor ben corrumpeer toch. A tori dati onderzoek no? Nee, den man no e onderzoek den sani dati. Neks den man no e onderzoek. Dus a zomaar wi e meki bari. Hou de dief. Terwijl yu mofo lai nanga fowru wiri. Dan yu na wari domri. Yu e begrijp, arkiman, lukuman. Dus dan wi e ferstan taki te ala den sani disi e psa so, dan mi no sabi. Ma yere no. Want dan man ben taki fa a ekonomi o seti, fa na NDP wan. Dus mi no e taki NDP moro. A paarse bedrog. A paarse bedrog. Ya, a paarse bedrog. Fa den wan kan seti kondre bun. Ya. Fa den kan seti kondre bun. A sani dati no e kon ini den man woordenboek srefsrefi, yo. A no e kon ini a systeem den man. Seti kondre bun. Luku en arki masra Abdul no. Ben je tevreden met de resultaten welke geboekt zijn door de regering tot nu toe? Gary! Come over here, I've got a joke for you! We kunnen eerlijk zijn, ik ben niet tevreden met alles. Maar waarmee ik wel tevreden ben, Cliff, en dat is wel een applaus waard, is dat we na 2 jaren uit de crisis zijn geklommen. We zijn uit het dal geklommen. Maar we zijn eruit gekomen in 2017. In 2018 is het beter geworden. In 2019 gaat het veel beter. En dat is tot verbazing van vele anderen. Gewoon staat er maar leugens te debiteren daar. Tootje Botak. Gewoon ik nap e lei. Yu e lei, zo Tootje zeggen. Ai, masra Gambo, yere no. Yu arki a man, toch, a man e leg uit. Door de bank srefi e leg a man uit san a man e leg uit. Door de bank e taigi a man. Wan tra leisi wi o aksi door de bank fu a gebruik a woord dotsoneer. Want dati na lei toch? Dati wi o aksi. Iya, dotsoneer. Wi o aksi en. Taki yere no, gebruik a woord. Ala den tu sani Abdul e gebruik. A man e lemboliseri èn a man e dotsoneer. Dati. Yu sabi toch? Dati. Yu e ferstan, arkiman, lukuman, wi e gwe moro fara. A di e sa kel den de. Ya, ma fosi a kel kon. Fosi a kel kon, un taki wan tori, yu sabi Kalu. Iya. Yu sabi Kalu, a man abi Nickerie toch? Iya. Yu sabi a man? Iya. A man na parlementari, VHPR. Iya toch, Nickerie. A man meki bari toch. Pran gronman, den man e pran a leisi. A man meki bari, a man leg uit taki yere no, yu sabi, yu abi a Surinaamse Padi Boeren Associatie. Iya. Den man taki yere no, un no man wroko nanga a minister fu LVV. Suma Suurtje. Un no man, want a man no e du neks gi unu. Yere dya. LVV altijd abi bepaalde sortu sma. Yu sabi toch? Yu ben abi wan wolot ben dape leki Toro. Wan wolot ben dape. A wolot grati. A wolot grati. Na soso grati grati sani dape yara. Dan yu kisi gladde aal. Yu sabi, logo logo. Dus dati a man e taki. A man taki, Kalu taki yere no. Gladde aal ben dape. A man du wan lo fromu fromu. Now den man bereken taki a nyun wan e kon, a o corrigeer a zaak. Noti noti no psa. Ma disi a Suurtje, Suurtje a wan snoep e kba, a e smelter. Dati toch. Èn a man leg uit taki yere, den man bereken san a padiprijs mus de. 134 SRD. A regering taki yere no, 85. A man taki efu dati psa, den buru klari. Ma owktu den buru kisi wan deuk, want a leisi ben o go na Venezuela toch. Dan fa o go dan? Dan fa den man o pai? Fa den man Venezuela o pai? Luku san e psa nanga a moni fu den man no. A moni di e zwerf vuil. Dus dati toch. Yu sabi toch. Dati srefi, nee, ma dati kan fergiti. Nee, ma a bigiman fu Amerika taki eki futu na a tyari. Na leisi no e go doro, dus dan den buru sidon nanga en. Dati, san sani Europa. Export. Na dala no kon binnen baka. Dati. Dan fu den man gwe na a kapa fu centrale bank. Go trusu danu. Dati. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Dan yere dya, bra Ruth, yu e begrijp taki tamara na Phagwa. Ya toch. Dati wani taki overwinning van het goede op het kwade. Èn na san dati VHP e taki. Want nownow na a kwade, mi taki over a vierhoek van het kwaad, toch? Yu e ferstan? Dus a bun mus kon psa. Yu sabi toch, èn dati de ini a trein fu VHP. Yu e ferstan? Overwinning van het goede op het kwade. Dus wi e taki nanga den sma, meki den tyari densrefi, meki den abi dati in gedachte, in den mind, in den memre, den denki, taki yere no. Yu sabi toch, den sma wan sani e taki, efu yu no man du wan sma bun, no du en ogri. Yu ferstan? Dus hori a bun na fesi, poti a bun, want te yu e du bun, na Gado e naki yu ati, yara. Ma efu yu si yu e du ogri nanga wan volk, na didibri e naki yu ati fu yu du en. Zo simpel is het. Yu e ferstan? Dus dan wi e bedoel taki, arkiman, lukuman, un kon doro a kba fu a programa. Dus dan yu e begrijp taki wi e winsi den sma taki wan bezinvolle Phagwa. Yu sabi, Holi Phagwa. Yu sabi toch, overwinning van het goede op het kwade. Yu sabi, want a ogri, a sa takru tumsi na a kondre, ma a no bun srefsrefi. Dan yu e ferstan, arkiman, lukuman, arki frow, luku frow. Mi e bari wan odi. Dan di wi e bari wan odi, taki un bezin unsrefi. Wees een heer in het verkeer. Ook dape yu meki a bun overheers a kwaad. Yu ferstan? Ga geen kwaad met kwaad vergelden. Ya, un abi respeki gi unsrefi. Un libi nanga unsrefi. Èn dan wi e kon now. Mi wani aksi wan sani fosi un stop. Uvi van der Leen de ete ini a kamera? A de ini a kamera ete. A de ini a kamera. A de ini a kamera ete. Ma dan Papa Las no kba taki nanga a man. Nee, Papa Las e taki nanga a man ete. E taki nanga a man. A e taki nanga a man ete. O, we dan arki san Papa Las e taki. En als je niet in de pas loopt. Ik gebruik mijn energie om iets goeds te doen. Als je iets kwaads wil doen, gaat die kwade gedachte jou vernietigen. Ga met deze gedachte weg. Een goede gedachte is gebruikt, je energie is gebruikt om het goede ding te doen. Maar als je kwaad gaat willen doen, gaat diezelfde energie je kwaad laten doen. Maar die gaat jou zelf vermoorden. So, dan yu e ferstan, arkiman, lukuman, dati wani taki mi o taigi yu den geboden fu mi. Lemboliseri niet, dotsoneer niet, trusu yu anu ini a gron. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Pran wan sani, meki muiti fu yu kan sorgu taki yu kan overleef a crisisperiode di un de nownow. Èn mi nen na Masra Dignity Gambo. Ya, Masra Gambo. Ma fosi mi tapu, want yu sabi tamara, feest e lai. Ya. A foto, ala sei feest de. Ya. Den man o firi a Phagwa. Unu fu Sranan san e psa e taki nanga den sma di o feest. Te yu e feest, yu mus luku, tenminste san mi sabi, bari o de dape fu yu poti doti. Dus te yu nyan wan sani of yu e dringi wan sani, no trowe en dape, want dan yu e doti Sranan. Trowe en ini a baki. Èn unu fu a programa disi e aksi den organisatie ook tu, den man di e orga den tori, taki yere no, te yu si a sani e furu, dan un ruim en op. Want efu yu no ruim en op, dan den man de geneigd fu trowe a sani na gron. Iya, want ensrefi e kmoto fu a gron. Dus nogmaals, unu e aksi unu, te un nyan wan sani, no trowe en, suku wan bari mus de ergens, dan yu e poti en ini. Èn efu yu de na strati, poti en ini saka of poti en ini oto, dan te yu go na oso, dan yu sa ruim en op. Want yu na Srananman. A sani no mus de so taki wi e firi feest, dan baka a feest dan yu e si dati a sani lai soso rommel dape. Èn dati tu den e si a sani dati ook tu. Dus gi wan voorbeeld, leki Srananman, sorgu dati yu kondre tan krin. Èn mi nen na Masra Ruth. So, dan wi e taki grantangi, ma fosi un gwe, dan wi e saka wantu poku gi, dan yu teki yu poku, geniet san yu dei, yu á teki ala sani in overweging, un taki grantangi, te freida breki te 1 yuru. Ondertussen yu e arki poku. Un taki grantangi.